Mi rumannan stimá, nos kier invitá boso for di nos Parokia Cristo Rey hunto ku henter rumannan di Emaús pa partisipá e wiken aki di un retiro, e di tres retiro di hende hòmber di Emaús. Un retiro ku lo ta un enkuentro maravioso. E mihó manera pa kuminsá e kuaresma ta ku un retiro. E ta e oportunidat pa deskubrí nos mes i pa deskubrí Dios. Den e retiro aki lo tin un enkuentro maravioso unda diferente rumannan den no di nos pais Aruba ku nan hasi e retiro kaba i diferente misioneronan ku ta bini di otro parti pa nos por tin un wiken bendishoná unda nos tur por disfrutá di alegria di un Dios ku a trese pa nos speransa. Pero pa nos deskubrí loke Dios tin pa nos, nos tin ku mester un enkuentro kuné, un enkuentro personal. I p'esei nos a prepará e wiken aki, shete, ocho i nuebe di mar, na Sentro Pastoral Santa Cruz, pa nos por biba un wiken bendishoná, uní ku diferente rumannan di diferente inkluso parokia, pa selebrá ku Dios di algun manera e tempu di Kuaresma tambe reflekshonando riba nos mes, pero keremi ta un un enkuentro maravioso ku Dios. E tabata algo ku mi ta ta falta den mi bida, mi ta tin un un bashí, anto den e kaminda di Emaus òf den e retiro di Emaus mi a bin enkontrá e bashí ei, anto e ta yudando mi hopi bon spiritualmente. Mi ta contento cu mi a haña e experiencia ey, pasa den e experiencia ey. Mi no por conta exactamente kico a pasa aden, pasobra e loke ta pasa aden tin cu keda aden. Mi kier invita tur e hende hombernan di nos parokia di Brazil y tambe di otro parokianan pa bin experimenta e retiro spiritual aki cu ta algo, e ta grandi, e ta grandi. Spiritualmente e ta grandi. Wow, e tin, e tin, e tin hopi kos den dje ku mi no por relevá asina aki pasobra e ta algu sekresia. Kada ken ku ke eksperimentá algu asina, bo mester bin personalmente pa hasié. Mi ta sigur sigur ku ora bo sali for di e retiro ei, bo ta sali kompletamente renobá spiritualmente, físikamente, mentalmente. Wow! No por keda papia henter anochi dje koki pasobra e ta algo inmenso, e ta algo grandi. Manera mi a bisa kaba mi ta invita tur hende hombernan di parokia di Brazil y tambe tur otro parokia di Aruba hende homber ban lanta ariba, nos hende homber nos ta un poko floho pa bay haci cosnan straño vooral pa nos iglesia. Esaki ta un oportunidad grandi, e ta un oportunidad grandi cu si bo bin biba e koki ruman kere mi, kere mi cu E ta algu ku lo bo no lubidá nunka mas, pasobra e ta un trabou tambe ku nos lo hasi despues di retiro. Nos ta keda sirbi nos bon Dios tambe pa dor di bira un kaminante di Emaus.